Nascut a Ajaccio, en Còrsega, Napoleó és lo fill de l'abocat Charles Bonaparte e de son esposo Mario. De mezzano nobleso, integro tre l'edat de 9 ans las escoles militars d'Autun, de Brienne e de París, d'un sortís oficier d'artilleria. Quand la Revolució Francesa esclato, lo loctenent Bonaparte a 19 ans, és pas encara qu'un illustre inconegut. Son destí se sacelo calques annados mai tard, quand son enseny militar des lliuro tulu des angleses e rival d'esse promogut general. Ascensiu fulguranto que perseguís per son maridatge amb Josephine de Beauharnais, que li obris las portos de la nauta societat parisenca. Crens de l'instable directori, Bonaparte és enviat en campanya en Itàlia, poi en Egipte, mas acabo per desquillar lo regim amb lo cop d'estat del 18 Brumaire e establir lo consulat. Gran cap de guerra, se rebel·la és també un cap d'estat gran. Entornejat des mellors, quand va ser es primier, reforma las institucions, las finances, la vida administrativa, instaura lo codi civil o crea. L'economia refloris, las relacions amb la resta d'Europa e la Gleisa són pacificades, lo país se releva. Lo Senat prepausa la transformació del consulat en imperi. Bonaparte, sacre premier emperador des franceses, s'inquieta de sa manco d'heretier. Se Josephine demora l'amo gran de sa vida mas se'n separa per rason d'estat, abans de s'unir a Marie-Louise de Habsburg-Lorena, figlio de l'emperador d'Àustria, que li balha un fill. A Versalles, los grans e pitjors triannos són remeses en estat. Pamens, la família imperiala residís al palais des Tuileries, readobat, un Bonaparte reconstituís una curtre lo consulat, d'on fa un instrument de poder. Al mateix títol que l'art, per servir sa comunicació e son imatge. David s'impausa com lo pintre del regim, mentre que lo duo Percier e Fontaine inventen l'estil imperi. Amb lo temps, Napoleó I ben pla autoritari. Conduts a la casuda de l'imperi, causada per la represa de las hostilitats amb los països veïns. Malgrat una primera abdicació, entraînant l'arribada sul trone de Louis XVIII, torna al poder pendent lo període dit de 100 jours. Après la desfaccia de Waterloo, abdica definitivament. Enviat en exili sus l'illa de Santa Helena, defunto 6 anys mai tard endaissant sas memòries d'illas calos escriu, m'agacciavi pel primer cop. Tapauc como un simple general, mas como un home apellat a influir sul sort des pobles.